저 마이크를 허용을 해야지 이걸 인지하는 것 같아요. 이게 리딩 프로그램입니다. 그죠? 자, 그러니까 이거를 마이크를 켜니까 여기에 듣고 있다라는 게 뜨죠. 그래서 If you need help, tap my photo. A hungry fox was looking for food. Now you try. 이렇게 발음을 잘 모를 때는 도와주는 것 같아요. 그래서 A hungry fox was looking for food. He looked left, he looked right, then he looked wrong. 자, 이렇게 읽었어요. 이제 넘어갑니다. 별을 획득했네요. 이제 별을 획득했어요. 이거 이런 식으로 하네요. 재밌습니다. He saw a crow sitting on a tree holding a piece of cake in his beak. Food, the fox licked his lips. Master Crow said the fox, How handsome you look.